Pemandian air panas, villa, peninggalan Japang. Ini tempat pincuran pemandian villa Japang. Dan ini kolam besar pemandian villa Japang. Dan ditambah dengan pincuran kecil. Dua buah pemandian kecil, satu pemandian besar, satu pincuran yang kurang terawat. Bawa. Kata ya? Banggo, Mak. Mungkin perawatannyo a yang paralu bana kiro-kiro, Mak? Partamo, jalan ka masuak, nan kaduo, janjang, nan katigo, paga sabalik. Oh, yang ciek lai, Mak, musala kecil paralu di siko, Mak. Iyo, WC-nyo, tampek ganti kain. Oh, itu. Harus ado tampek kain, baganti kain wanita. Nah, di awak kini kan ndak ado doh. Yang kaduo, wak sadang lapeh kini, ya, tampek panutuik wak lapeh kini, Mak. Lapeh, ya. Jadi memang perawatannyo kurang, ya, Mak? Karano awak kurang mampu kan itu. Nah, itu. Nah, itu. Yo, dek kurang mampu, kito paso apo ado di awak. Iyo, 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 iyo. Bagi kirang kok dapek kan ado dulu uluran tangan lah. Kan itu. Betul, betul, betul. Nah. Jadi, kalau aianyo bara tampek pamandiannyo, Mak? Boga nan di villa awak Japang, Mak? Duo macam, tigo macam. Kalau nan agak dingin, randam di bawah. Kalau nak angek, mandi di ateh. Yang di bawah ko gadang, ah. Gadang, dapek baranang. Nah, jadi kalau nak basabun, ado pincuranyo. Jadi, itu dalam kolam ndak sabun doh. Khusus sabunnyo di pincuran. Jadi, di kolam ko khusus untuak barandam. Betul. Jadi, intinyo kini yo mintak uluran tangan pemerintah provinsi, mudah-mudahan bisa tampek objek wisata awak di siko, Mak, lah. Oke, ya. Banyak yang ka dibina, cuma pembinaannyo ya, Mak, lah. Ya. Nah, itulah. Lah, Bot.